curona fatta à fiori. Pà fà una curona fatta à fiori, ti ci voli u cartonu, una mina, a carta da disegnu di parechji culori, una pistola incodda, tisori è cutter, un ghjumeddu di sicurezza, un cumpassu. Fà un chjerchju cù u cumpassu annantu à u cartonu è taglialu cù u cutter. Intorchja un fogliu da fanni un conu. Metti appena d'incodda da chì ùn si sfessi. Appiccicali annantu à u chjerchju. Sarani i petali. Fà altri petali cù i fogli di un antru culori è appiccicali l'uni nantu à l'altri. Fanni d'altri, più chjuchi, cambiendu dinò di culori. Finisci cù coni più chjuchi di un antru culori. Fà un tavonu in cima di u chjerchju è facci passà a siguletta. Avà, tocca à tè!